Oke, so di video kali ini aku membuat collection mini part-part lagu. Ini enggak semuanya sih. Just let's get started. Setelah first aku punya ini namanya baru ya. Sushi bake. Dan ini tuh kayak yang pesen ya. So ya. Next ada ini. Ini ngacak. So ya. Next ada love. Apa namanya lupa. Squishy Age. Saya video kan ini video. Itu aja kayak gini. Aku nggak tahu namanya apa, tapi by Plum cantik. Next aku punya cat by lupanya by apa, by Plum pokoknya. Aku punya kafe di cake. Nggak tahu namanya apa. So ya, tadi kayak nggak on track. Nah, itu aku punya Yummy Bear. Aduh, yang apa? Yang rainbow dan bawahnya jasmine, dan aku nggak suka. Acrylic tag-nya. Sebenarnya itu ada packagingnya, tapi aku masih nunjukin seberapa ada yang nggak ada. Maksudnya ada tapi kayak nggak tahu kemana gitu lah. Sayangnya next ada penyeru Riddle Ice Cream. Itu udah pada lama dan ada yang baru juga. So ya, next itu ada candy by Are. Ini video. Next ada Cutie Tapi Mumi sambil nonton sambil di like dan subscribe ya, asli ya. Tuh ada ban, dia ada bucat. Apa ini? Apa soft? Teksturnya aneh. So ya, aku ngacak ya guys. Itu udah Airwick 6-pack. Ini seperti jumbo. So ya, ada cake by, ini yang terakhir. Tadi ya guys, ada betulnya cake by Cekas. Ini udah langsung itu. Kayak ada ini. Like, comment, share, and subscribe. Bye. Jadi kalau bentar